Phambi kokuba siye kula magumbi esifundela kuwo, ndithanda ukwamkela itishala ezimbini ezintsha. Mnumzana Mphuthumi Dumakude kunye noNkosazana Thembeka Khalipa. Umnqweno wethu kukuba ze nilukhonze uluntu ngokuzithoba nangobulumko obukhulu ngaphezu kwezinto zonke. Siyanamkela, bantwana bam. Enkosi ba. Enkosi. Ningaya kumagumbi ke ngoku. Ngako oko ke anisengabantwana ngoku, kuba nibadala, amehlo babazeni, kuba namhla niza ebubanzini belizwe. Yiza nozihlwele, ndikwazise kubahlobo bethu abatsha. NguPhuthumi Dumakude lo kunye noThembeka Kalipha. Ndingavuya gqitha xa unokuthi ubahoye njengoko uthe wenze kuMthunzini kunyaka ophelileyo. Naku uNozihlweli Majola, intombi kadade bonkosi uDingindawo ongasekhoyo. Ingathi ningahlala kamnandi nonwabe apha eMngcolosi. Ndiza kuphinde ndinibone nonke kwakhona. Xolweni bethuna. Owu Thembeka, ukumka kwakho kundishiye ndiyindoda elilolo apha kwaNokholeji. Akugqithi nomzuzwana nje ndingakhange ndacinga ngathi sobabini. Nantsi imfihlo yam, ndikuthanda ngaphezu kokuba bendikuthanda kuqala. Kuyinyaniso ukuba umntu uqaphela ukuba uyamthanda umntu xa ekude naye. Andizenzisi, kodwa ndiyazibuza ukuba ngaba ingaba wenza ntoni ngoku, uthetha nabani kwaye ucinga ntoni. Molo Thembeka. Molo bhuti Mthunzini. Mntansekhaya, nqona ukubona ukuphuma kwesikolo. Hayi asiyongxaki leyo bhuti Mthunzini. Ndabe ndikhululekile usuka ngentsimbi yesithathu kude kubethe i-Angelus ngeyesithandathu. Enkosi Dlamini. Ndifike ixesha lini? Noba kungeliphi ixesha. Hayi ke Dlamini, ndafika ngentsimbi yesithathu. Kulungile ke bhuti Mthunzini. Ungakundixolele kwangoku noko ndikuxakeka. Hey man, tshaya nakumdiza. Yayazi uba inqawa ayikho mnandi ngeli lixa lemini. Heyi, enkosi. Heyi, wonwabile ke namhlanje Mthunzini. Hayi, suka mntakwethu. Ndiqala usuku olutsha namhlanje. Ndivuyisana nawe. Ngeke wazi indlela endonwabe ngayo. Zizinto ezathi zenzeke apha eNgcolosi namhlanje. Hayi suka mani, kutheni unxunguphele nje? Ubomi mabufanele obunye mani. Sakubona uphuma kwesikolo. Ye mntwana sekhaya. Uzukhunyoke ngentsimbi yesine siyokudlala wadi phaa esikolweni. Owu xolo wethu wazi. Xakekile namhlanje. Uxake ntoni na? Awu mfo, yintoni wandimva ngolo hlobo? Hama mntasekhaya zukhuze. Tyhini inkosi. Uthetha uba ikho le nto ndithethayo? Ndizawufika lindwendwe namhlanje. Yho, ngaba ngubani eli ndwendwe kuxabise ngaphezu kwam? Wosh uyanangoko mfo kaNantsi. The old order changer yielding. Hayi suka suka, andifuni novayeka. Akakho umntu onokusinceda ngaphandle kwakho, Nkubeko. Mntanam uyagula, uyafa. Kutheni ungamsesibhedlele nje? Uyasazi isizathu. Ingaba udinga indawo? Akakakuqondi nangoku ukuba kufuneka oogqirha abafundileyo? Oh, baWilliams, enkosi ngokufika kwakho. Lo mntwana makasiwe kugqirha. Hayi bo, asinakho. Akukho cebo limbi. Kungenjalo uza kufa lo mntwana. Unyanisile bawuduma. Makahambe lo mntana. Le into ayinakwenzeka konke konke. Ndiza kuthumela izwi kumphuthumi ndimxelele ukuba andindwendwele ngokuhlwa nje. Kunjani kodwa titshalikazi? Uyakonwabisa umsebenzi wakho? Ewe yho, enkosi. Awuboni ke, kudala ndakuxelela uba obu bomi bumnandi ngaphezu koba ngumfundi. Yima ke ndikuxelele, ngumbono wakho lowo. Ndiyazi, ndiyazi. Owu, Thembeka, ungandithathi kakubi. Khawutsho ke, yintoni ubufuna uyixoxa nam? Wase, ndiyaphinda ngesicelo sam owasikhaba ngawomane. Bendilindele le mini ke. Bendisazi ukuba ufuna nje ithuba lokuba uqonde ukuba akumthandi tu la Major. Ndicela sitshate, Thembeka. Hayi bhuti, ndincede, awunothetha loo nto kum. Uyayazi uba ndiyamthanda uZwelinzima. Uphi? Ukude kodwa ngoku. Kwaye nawe ugqiba ukutsho ukuthi the old order changeth building. Uyeva ke? Ungake ulinge ujike intetho yam kuba ufuna uzithethelela wena. Ayikho yonke le nto uyithethayo. Yena ulapha kwaye uyahlala lapha ngalo lonke ixesha. Lilonke uZwelinzima uyabhala uthi ufuna nzima. Ewe bawo, utsho kanjalo. Eke imfundo yeyona nto ifunekayo ebukhosini. Ingaba ixesha lokumphuthuma selifikile? Mhlawumbi. Besingenakumlinda de agqibe izifundo zakhe. Sijonge esi sizwe sisifana ngakumbi. Iphi ke ingqondo kuloo nto xa sinokumyeka kwanokholeji? Angalahlekelwa nabubukhosi bakhe. Molo Mthunzini. Xa ndikubona ubuthongo izolo. Ungakho undixelele ingxaki yakho phofu. Xelela wena. Molweni mantombazana. Molo Nosicelo. Uyabona ke ntombi, mna into endingasoze ndiyinyamezele yeyokuba umntu ahleke intsini menyo nam kanti uyinyoka. Mna ngoba kutheni ngoku? Uyazi, uyazibuzisa. Bendonwabile apha noMthunzini. Kuthe kwafika wena zonakala izinto. Andimkhathaleli nomkhathalela mos mna uMthunzini. Ishi, umkhathalele. Uyaphazama ke nkazana, kwaye ndimxelele izolo oku naye. Uyaxoka, menemene ndini. Ufuna ukufa. Morning, Father. Ah, good morning, Zwelinzima. Lovely day, isn't it? Oh, yes, it is. This came through yesterday morning from some customers. Thank you. Ndiyabulisa Jola. Ndibhala le ncwadi ndikwazisa ukuba sele lisondele ixesha lokuba ubuyele kubantu bakho. Kufuneka uzilungiselele ke, mntwanomhle.